Bueno, buenos días, Jordi. Hola, buenos días. Mira, quería hacerte una pregunta, porque estoy haciendo una especie de encuesta a gente que hace kayak, para gente que no conoce el kayak. ¿Al mar? Sí. Porque es para entender por qué hacemos kayak, los kayakistas. Sí. Entonces, por muchos motivos y todos juntos prácticamente. No te sabría decir cuál. Es muy difícil la pregunta, yo lo sé. No, mira, me gusta la naturaleza. Eso es. Me gusta el mar, como elemento de naturaleza, lo respeto mucho y tal. Me gusta el kayak, porque respeta la naturaleza, porque respeta el mar, porque respeta el medio ambiente, porque es un deporte que a cierto nivel y con experiencia y tal se puede hacer bien y relaja mucho y está muy bien. Y sobre todo en el caso de aquí arriba y de Llançà, me gusta la gente que se kayak. Jo demà, és que tinc una amiga aquí que anirem a Sant Pere de Rodes, si ho explicar. Demà passat amb kayak. O tu vols sortir demà amb kayak? Una pregunta. A ver, ¿tú por qué haces kayak? Porque tenemos la suerte de vivir en un entorno maravilloso, del cual se puede disfrutar tanto a pie, en bicicleta y en kayak. Entonces, pues dentro de esas elecciones, pues a mí me ha gustado más el kayak, ¿no? Para ir pues por el mar. Y tienes una perspectiva de este maravilloso paisaje diferente desde el mar. Y encima, el mar es como que tiene tanta energía que te transmite, ¿no? Con todo su movimiento, todo su estado de ánimo, ¿no? Te lo transmite directamente, porque ir en bici al final el suelo siempre es igual, ¿no? Sí. Te puede dar un poquitín el aire. En cambio el mar, si está de mala leche, te lo notas. Si está calmado también te lo notas. Y te transmite tantas cosas que lo disfrutas al máximo. Perfecto. Molt bonic. ¿Por qué hago kayak? Empecé a hacer kayak hace 10 años por el placer de sentirme lo más cerca del mar posible. Ok. Y de sí que vas, podías decirme, bueno, pero nadando también está cerca del mar. Pero es diferente, no siempre te gusta estar dentro del agua. Y con el kayak disfrutas del mar y disfrutas del ambiente que te rodea, de paisajes y demás, el contacto con el agua, las rocas, y es increíble. Muchas gracias. Nosotros llevamos 10 años y espero que continúe. Fenomenal. Me parece muy buena respuesta. Gracias. Esto, un día en la carretera de la Diagonal que se encontraron un hombre con paranoia. Luego no puede ir a Madrid. I van omplint tota la casa de olors i de perfums. Veus aquí la blanca neu, el pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, la Lima i en Winnie. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola, Jaimito i Doña Urraca, i en Carpanta i Barba Azul, i en Frankenstein i l'home llop, i el comte Dràcula i Tarzan, la monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'ull viu ben consultat, i els reis d'Orient, Papà Noel, el Pato Donald,
Europa sería el último ejemplar de foca mediterránea del Cap de Creus, en el año 1973, ¿vale? El último, ahí, en la playa. Entramos, ¿vale? Pasar vosotros delante. Ya la veo. Sí, aquí está. Sí. La pala aquí mejor no usarla. Métela y con las manos te impulsa. Mira. I en Guillem Brown, i en Guillem Tell, la caputxeta vermella, el llop ferotge, el caganer, en Cocolisso i en Popeye. No, en Cocolisso, ja acabem una ratlla malament, per això ja em veiem. No estamos Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no falta ningú. O potser si ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperaré.